Bon, dj'émeu de dzé. Bonsoir é bienvenue a tcheut a seutta soirée di Printemps Théâtral, avouì le Digourdì de Tsarvensoù. Me semble ieu can no sen capó lo premi cou, comme compagnie, é n'en décidó de beutté si le Digourdì. Da si-dzolé n'en fé totta na série de soirée, totta na série de sortie. É deu diye que n'en todzor mantì lo mimo esprì, la mima voia de rie, ma surtoù la mima voia de fé rie. É adon, eun'ocajon de seutta soirée di Printemps Théâtral, eun'ocajon di 10 an de la fondachon de la noutra compagnie, n'en décidó, n'ayon décidó, n'ayon décidó de porté sé si lo palque, de reproduire sé si lo palque un momàn bien typique, un momàn bien tradichonel, ma surtoù un momàn bien théâtral de sen que l'ie la via valdotèna. Lo Conseillo régional. Ma pi sen deun, no. Ma le dzi vegnon sé pe rie o pe plaoué? Pe rie. É adon n'en deun no, na, na, na. Na. L'è vré que lo théâtre é la poleteucca son bien gropoù. Bien de cou te compren pa qui fe la poleteucca é qui fe lo théâtre, qui fe lo théâtre é qui fe la poleteucca. Ma, in mimo ten, no Digourdì, l'è pa que poussen tan cretiqué la poleteucca, eh. Na, na, perqué co no Digourdì n'en lo notro pegno in tsardzo in poleteucca. Anse, se dèyo lo die-la totta, la jouenta comunala de Tsarvensoù l'è composaye da catro Digourdì si sinque. N'en la majorance. Catro si sinque. É l'unique que l'è pa un Digourdì, l'unique que l'a jamì récitó si si palque, l'unique que l'è pa un de nozatre, é de so dèi se baillé l'agne, l'è lo noutro senteucco. Senteucco que, comme tcheut le vrèi politicien, l'è vì in sala, l'a baillà la man a tcheut, l'è fé sévère, l'a fé de grou sourì. L'ie achatoù lé, lé, devan i vilo, l'ie achatoù lé, avèitsa. É ara iou l'è lou? L'è lou ià, l'è lou i micio, comme tcheut le poleteucco. Ma l'a pa comprèi que sisse que récitavon devan sayon sisse de Brutchon, pa de Tsarvensoù. L'a pa comprèi que sisse predzavon gn'atro patoué. Predzavon gn'atro patoué. Na, ma mé diyo, ma se pou beutté senteucco un que sa gnenca lo noutro patoué, sa gnenca la noutra lenva maternella, la noutra lenva di queur? Anse, mé ara sé, dimando a tcheut vo, a tcheut vo in sala. Ma se pou... Laurent! Laurent! Avèitsa que se te vou continué a fé lo vice-senteucco tanque lo 2020, fé attenchon a sen que te di, eh. Na, ma te da iou t'i entrou? Ma l'è pa important da iou si entrou. Ma te semble lo cast de dî de bague di genre? Eh? T'as raison. Ah, meno male, n'ai raison. T'as raison, t'as raison. Ma mé, son to que te demando. Ma l'a lo sens de discuté sé su lo palque devant a tote sete personne? Na, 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 l'a pa lo sens. Anque pe fa planté la lé de discuté. Fa planté la lé de fie comme in conseil régional. Iou tcheut discuton e gnun compren ren. Te, te compren sen que dio? Na. Ah, ecco. Na. Perché un entre en majorance, e un sor de la majorance, e un entre en minorance, e un sor de la minorance, e un entre i gruppo misto, e un sor di gruppo misto. Ma se compren pa mi ren. Ren. Ma ren se compren. Ma scusa, ma selon mé, ma fai vicì in devant, fai vicì i futur, ou na? Ouais. Ah, ouais. Ah, ah. Ouais. Ma don, me dio, ma perché aprofitem pa de tote sete personne? Aprofitem pa de la sala plegna. Plegna, plegna, eh. Ouais, l'è plegna, eh. Ouais, ouais, plegna. Pe comenché a écrire lo programma di prochaine élection. Ouais. Ma te dio gn'atra baga. Fien comme fan le grillon. Le grillon? Ouais, le grillon. Te sa ben qui son le Grillo? Sì, son de Grillo. Ara n'è anche l'onorevole Grillon, si pa comme se di, Grillon. Le 5 étèile, le 5 étèile. Le sen que fan? Le demandon i dzi se son d'acor. Giusto. Giusto. Beton votation. Giusto. Fan le parlamentarie. Parlamentarie. Giusto, giusto. Un cou, dio un cou, perché ara se sa pa se l'è ancora ou l'è pa lo PD, ma un cou, lo PD, sen que fiae? Fiae le primarie. Le primarie. Giusto. Ouais, ouais. Ara, e don no sen que fien? Di-me. Fien na baga de no, na baga locala. Fien le tsarvensarie. Wow! Ah, ouais. Tsarvensarie! Fien le tsarvensarie! Ouais que fien so. Demandèn i dzi se son d'acor. Ouais. Beton in votation. E don fa comenché. Si d'acor. Adon. Allez. Te pensa a dou bague. Pensa i sport. Ouais. E te pensa co a l'immondicia. L'immondicia, n'i za deu conseil communal a la minoransa. Repèto a te, ma te te lo sente co. Repèta, n'i pa. Que l'immondicia l'è pa na competansa de la quemeuna. L'è na competansa de l'unité. Cusì, di-me na gn'atra. Adon te pensa i sport e te pensa i tourisme, te va bien? Sport e tourisme, va bien? E te pensa a la cultura e pensa i travaux publics. Va bien, i penso. Adon, dai. Allez. Sport, taca. Sport. Sport, n'i n'idé da can saiò ate pouèi. Da can saiò pegno. Miou, va. Miou. Miou. N'i sta idé que me vion de pe la tita de na groussa manifestation que voglio porté. Pa mi la Becca, eh, supli. Na, na, pa la Becca, na. Setta l'è pi groussa, pi groussa e pi importanta. Que voglio porté a Tsarvensou, ma que a Tsarvensou, totta a Tsarvensou. Senque? Voglio porté a Tsarvensou le Jeux Olympiques. A Tsarvensou. Ouais. Ren que a Tsarvensou. Ouais, ma se pou pa. Fé-me spliquì. Ma n'en lo caro pe totte le Jeux Olympiques. N'en lo caro, fé-me spliquì. Adon, va pe la plan, lé, pe lo grou pro di pré, protso de la Granze. Ouais. Lé, protso di micio de Franco Luciana. Ouais. Lé, Valpetta. Valpetta, fien greussa stroteua pe sauté vi le-z-esquì. Ouais, perché lé fi pa, ouais, va bien. E aprì se que fien, fien lo bar, fien lo restaurant, e le beten a traillì tcheu sisse de Valpetta. Ah, pai arreuvon le ouisse. Arreuvon le ouisse. 30, 40 ouisse, cheu. E lo fondo, e lo fondo? Iao lo beten? Si a Tsanplan. Perché l'è plan. L'è plan, ouais. Tsanplan, lo fondo. E lé sen que lé beten, un groussa cabouetta pe le biglietto. Ma l'è gnun que un zenta cantigna, ma lé beten a travaillì sisse di combe e di tsatì. 200 ouisse! Ouais, ouais, ouais. 200 ouisse! E lo bob? Lo bob lo fien partì si di Rascard con Batiscì. Ma gnun reste si lì, que ouisse pregnèn si lì. Ma na, ma l'arrivo lo fien devant la stroteua de Diego Bolon. Ah, ouais. Conten Diego, conten lo Bolon, conten lo Bolon, conten sen salon. Le Bolon son tan, no voton tcheu. Ouais. Ah, te vèi. Eh ouais, eh ouais, eh ouais, eh ouais. E aprì? E aprì, se voulien gagnì, fa co avèitchì la partia bassa. Eh ouais, sure. Lé fia na groussa patinoire. Ma na, Planfeleuna. Ouè, a Planfeleuna la groussa patinoire. Ma lo palon. Ouè, ma l'è pa important la patinoire, sen que te bute dedeun la patinoire, sen conte ren. L'important l'è qui gestèi la patinoire. Lé a gestì bete un Franco Lombardo. 308. 308. Ouè, 308. C'est a poste. Che. Che. Garantie. Garantie. T'as raison. Mé vi lo sport, c'est a poste. Me plé. Ara te pensa a la cultura. Adon, acouta pe la cultura. No n'en cherdì le dégourdì pe fie lo film su la reconstitution. Ouè, lo DVD, ouè. Lo DVD, que l'a itó un gran succès. Tcheu que vouillon lo DVD de la reconstitution. Tcheu lo vouillon atsetì. Un gran succès. Adon, sen que fien no? Pourten a Tsarvensoù lo Festival du cinéma de Cannes e lo Festival du cinéma de Venise. Te imagina lo journal, imagina. Festival du cinéma de Tsarvensoù. Waouh! Ma na, ma te imagina le star que se fan le selfie si la promenade. Si la promenade. Ouè, si la promenade. Ara me ven tchica da rie. La promenade. Ma iò l'è la noutra promenade? Ma la n'en co no la promenade. Ma iò! Ma lo tsemin de Veulla! Ah! Ma te imagina! Ma imagina! Que promenade! Ma ouè, la promenade, la n'en co no. Te imagina le star que van si e ba, bai, si, si e ba, bai, si, se fan le selfie. Fien anche la diretta, fien la diretta avouì Barbara D'Urso. Ouè. Avouì i Prou 5. Ouè? Perqué pa capèn co le ouisse di fenne que steurion. Ouè! Ouè! E sa son do tsaplette! Ouè! Mangia-me! Ouè! Adon, te plé? Me plé. Adon, te pensa i tourisme, adon. I tourisme. Adon, i tourisme, selon mé, la mia idée l'è seutta. Fien na téléférique que partèi da Place Chanot. Ouè. Perqué tcheu rion? Ah bon, c'est pas ça que le plé, Place Chanot. I programme, c'est pas pareil. Allez, va avant. De Place Chanot tanque si chef-lieu. Ouè. Passe co i Borbèi, bravo. Ouè. Se arì te pren sisse di Borbèi, ouè, va così, passe lo lon di vallon de Combouì, ouè, e arreuve si refuge Arbolle. Ouè. Ma ara ve spleuco lo perqué. Ah, poué le porten tcheutte si Arbolle. Ouè. O delà, tcheu bèi lo cafì pi bon que n'a i mondo. Que l'è lo cafì? De Tsarvensoù. Lo cafì o Yeti, lo pi bon que n'a i mondo. Ma o delà de so, ouè, paillon. Paillon. Le fien paì la tasse de soggiorno. Ah, ouè, perqué sisse no voton pa, perqué reston pa a Tsarvensoù. No voton pa, ma paillon. Paillon le sou pe la quemeun, la quemeun avouì le sou, baillon le sou i citoyen, le citoyen conten, le citoyen conten, no voton. Ouè, ma que programme? Ma c'est a poste. Ma pe gagnì, fa todzor prendre en considérachon na baga. Le travaux publics. E mé si so que to tot a te. Adon, fi-me pensì. Fi-me pensì. La ni. Ni pensou. Adon, te te cougnì a modo la Becca, na? Si za d'acò. Fra modo. Becca di nonna, si za d'acò. Na, acouta, ma acouta, acouta. Adon. Si za d'acò. Te fi pi gnata manifestachon. Te fi pi la Veulla, Tsarvensoù, Mont Emilius. Poué te va co pi si. Na. Ouè, t'è pi conten, te va pi si. Na. Ouè, ma te spleuco. Perqué la Becca, te sa sen que fien a la pointe de la Becca? Na. La copen. Na! Ouè! Ma comme copen la Becca? Ma ouè, copen la Becca! Ma comme copen la Becca? Ma io te la beutte la Becca, comme copen la Becca? Comme copen la Becca? Na! Na, votade pa! Na! Ma comme? Na! Fi-me spliquì. Na, splica pa! Copen la Becca. Pai, porten lo Soleil a Roula. E no voto co Anselmino, que l'a jamì votoù no. Oh. Ouè. Ouè. Aprì. Ten, ten. Aprì porten lo Soleil a Feleuna, conta le ouisse de Feleuna. 100, 100, 200. E porten lo Soleil a Planfeleuna. Conta le ouisse. N'i pa prou de dèi. Ouè. Que te dèisso mi ouisse de Franco Lombardo, que t'a to devan. Ma, ouè. Ouè, ma. Ouè, ouè. Si caso d'acò. Ma mé te dimando, ma e la Becca? Io la beten? Ni pensou co a so. Ara la pensou. Ouè, ni pensou co a so. E io la beten? Lo prou de la Granze de Planfeleuna, lo grou prou que l'è lì. Ouè. Di Tsaneno. Ouè. Tanto le Tsaneno son dou, trèi, son viou, l'an fata dessou pe paghì la badante. E adon no atsetan lo prou. Ouè. Plachèn lì la pouenta de la becca, fièn Charveland, la Gardaland o la Disneyland de nozatre. Wow! L'è vrèi que l'an 32, ma n'i deut lo mé. Ma se... N'i deut. Ma seutta l'è un idó incroyablo! Ma Charveland, lèi betèn a travaillì 6 de la Gerada, conta lo 8, 6 d'Ampaillan, conta lo 8, 6 di Ponsian. Conta lo 8. Ma sa que trafeco i Ponsian, tcheut le-z-ativitó commercial travaillon. Ouais, e se travaillon no voton. Bravo. Me dio que se lo mèn a la Caèilla pe 30 an. La Caèilla la... Garanti, garanti. Ouais. Ma n'en deu devan que fa demandì se son d'acor. Justo, fa fie le sarvensarie. E adon fièn le sarvensarie. Ouais, ma se lo mèn, n'a pa de problème. Ma fièn, perqué no sen comme le grillon démocratique. E propozèn un programme que l'è fatiblo, eh. Ouais. Pa sa le bague reddito di inclusione, di cittadinanza o 80 euro que se compren pa se lo baillon o lo baillon pa. Ma no sen de Valdotèn, eh. Sen pa pissé a dì de conte foule, eh. Se dièn, no, sen que dièn lo fièn. Fièn, se pou fie. Bon, di. Oh. Se pou fie. Oh. Se pou fie. Adon, me beto en votachon. Demando, eh. Beto en votachon. Contréo. Ma a me semble gnun. Avèitsa té. Té avèitsa si, me avèitso ba. Ma me clerio pa tan si. Me avèitso ba. Luigino, te abassa la man. Luigino, grazie a la moto. A me semble gnun. Gnun, dèi zo a posto, n'i vèitsa a me. A posto. Me n'i avèitsa si, me semble bon. Beta, beta. Adon. Demando, ara. Dimanda. Favorable. Mon Dieu mé. Mon Dieu mé. Ma avèitsa que l'a votó. Avèitsa, avèitsa lé. Avèitsa lé. Avèitsa que l'a votó. Na, na. L'a votó collì. L'a votó no cossì Roviereu. Ma deman n'èi, deman. Ma n'en l'unanimitó. Ouais. N'en presentó tot. A posto. Na, fa fie ancora na baga. Ouais, baillino la man. Baillino la man. Allez. Devant les journalistes. Devant tcheut, fièn deman le foto, eh. Foto. Allez. No, no! Na! N'en oublià! S'è oublià di digourdì. Oublià di digourdì. Té? Me? Té. Me. Adon, veuille quetè un spectacle di digourdì, lo spectacle que le digourdì porton si lo palque di Printemps en occasion di leur 10 ans. A vo, todzor pi digourdì! Digourdì!